La neige tombait depuis si longtemps que le village avait oublié la couleur de la terre. Les toits croulaient sous un manteau blanc, les cheminées toussaient des nuées grises, et les enfants n'osaient plus jouer dehors. Liora, les mains nues, battait le linge gelé au bord du puits. Sa belle-mère, Frau Rena, l'observait depuis la fenêtre, ses yeux froids comme les vitres. Point. Autour d'elle, le vent portait des murmures. Certains disaient que la neige venait du ciel de Mère Holle, la tisserande des saisons. Mais cette année, quelque chose clochait. La neige ne se reposait plus, elle dévorait tout. Liora leva les yeux vers les nuages et crut y voir des ombres danser, lentes et vastes, comme si le ciel lui-même respirait. Son cœur frémit d'un pressentiment. La fin de l'hiver n'était plus une promesse, mais un souvenir oublié. La nuit, le vent chantait comme une voix d'enfant perdu. Liora, blottie dans la grange, écoutait ces sons venir des montagnes. Parfois, elle croyait entendre son nom porté par la tempête. Le feu mourait lentement dans le poêle, et chaque flamme semblait trembler d'un souvenir qu'elle ne comprenait pas. Dans son sommeil, elle rêva d'un immense lit de plumes secoué dans le ciel, et d'une femme vêtue de nuages, souriante et triste à la fois. À l'aube, Frau Rena ordonna à Liora de laver la laine au puits. Le seau grinça sur la glace. Liora tira la corde, mais le poids céda d'un coup. La quenouille tomba dans le puits, avalée par l'obscurité. Elle se pencha pour la rattraper, aperçut son propre reflet trembler, puis une lumière étrange, profonde, émouvante. Sans comprendre, elle glissa et tomba, emportée dans un silence de neige. Elle tomba longtemps, à travers des nuées dorées et des plumes tournoyantes. La neige l'enveloppait sans la blesser. Autour d'elle, des formes flottaient, des lits, des draps, des oiseaux de lumière. Le vent ne hurlait plus, il chantait, et dans ce chant, une voix l'appela doucement. « Yoge, Liora, n'aie pas peur. » Yo alors la peur se tut, remplacée par une paix étrange, comme si elle retournait chez elle après 1000 ans d'exil. Elle atterrit doucement sur un champ de neige tiède, étincelant comme du verre. Devant elle s'élevait une maison de nuages solidifiés, dont les murs palpitaient d'une lumière douce. Une femme en sortit, grande, majestueuse, les cheveux d'argent, le regard d'aube et de glace. « Yoga, bienvenue, enfant, dit Mère Holle. Dit Mère Holle, dit Yoga ici, la neige obéit au cœur pur. » Yo Liora tomba à genoux, incapable de parler, car pour la première fois de sa vie, la neige ne lui faisait plus froid. French, 800 200 caractères, le matin de son arrivée, Liora découvrit un jardin suspendu au bord du monde. Les fleurs y flottaient comme des lanternes, et les arbres portaient des fruits de lumière. L'air sentait la pluie fraîche et la laine chauffée au soleil. Mère Holle marchait à ses côtés, silencieuse, ses pas ne laissant aucune trace. « Yoga ici, tout ce que tu touches vit plus fort, oh !» dit-elle. Liora effleura une feuille, et celle-ci chanta doucement. Pour la première fois, elle sentit que le ciel n'était pas un lieu, mais un être, respirant, patient et infiniment ancien. Pourtant, derrière la splendeur, un froid plus profond semblait dormir. Dans la grande maison de nuages, Liora aida Mère Holle à battre les lits de plumes. Chaque fois qu'elle secouait un drap, une pluie douce tombait sur la terre. « Yoge, quand tu fais cela avec joie, la neige devient bénédiction, dit Holle. » Mais Liora sentait son bras trembler, non de fatigue, mais de curiosité. Au bout du couloir, une porte scellée brillait d'un givre étrange. Holle détourna le regard. Yoge n'approche jamais de cette porte. Liora hocha la tête sans pouvoir détourner les yeux. Quand Mère Holle s'absenta, le silence devint une tentation. Liora s'approcha de la porte interdite. Le givre sur les runes pulsait comme un cœur vivant. Elle posa sa main,
et la glace brûla sa paume. Une voix sembla murmurer de l'autre côté. « Yega, ne me réveille pas. » Liora recula, tremblante. Pourtant, cette voix ne la quitta plus, glissant dans ses rêves, appelant son nom d'un ton presque tendre. Le soir venu, Merol dressa un banquet de lumière, des fruits d'argent, du pain d'aube et du lait étoilé. Liora mangea en silence, troublée par la beauté et la solitude de sa maîtresse. « Ogé, vous vivez seul ?» demanda-t-elle. Hol sourit, triste. « Yaga, depuis que les hommes ont oublié mon nom. » Le vent gémit dehors, et les murs frémirent comme un soupir du ciel. Liora sentit son cœur se serrer. Dans cette splendeur régnait une mélancolie qu'aucun festin ne pouvait apaiser. Cette nuit-là, Liora s'éveilla au son d'un tonnerre lointain. En regardant par la fenêtre de brume, elle vit Mère Hol debout dans le jardin, levant les bras vers le ciel. Des larmes coulaient de ses yeux, se changeant en neige avant de toucher le sol. Liora comprit que la neige n'était pas un châtiment, mais une prière. Pourtant, dans l'ombre derrière la déesse, un frisson plus sombre se leva, un murmure ancien que la neige seule ne pouvait apaiser. Le silence du couloir bourdonnait comme une ruche gelée. Liora, seule, sentait le poids d'un serment non prononcé peser sur ses doigts. La porte de givre respirait à peine, et ses runes battaient comme un pouls sous la glace. Elle pensa à la fatigue des villageois, aux toits affaissés, au rire des enfants disparus sous le vent. « Ogé, je veux comprendre, se dit-elle, sans savoir si c'était courage ou orgueil. Lorsque sa paume toucha le métal, un froid ancien remonta jusqu'à son épaule et lui arracha un cri muet. La serrure gémit. La lumière s'élargit comme une fente d'aube. Au-delà, un souffle attendait, immense et retenu, pareil à un troupeau de nuages prêt à s'élancer. Liora recula d'un pas, puis poussa. La porte s'ouvrit, et la maison tout entière sembla pencher vers l'abîme. La salle n'était pas une pièce, mais une saison mise en cage. Des colonnes d'air pétrifiées s'élevaient comme des orgues, et au centre dormait une bourrasque enroulée sur elle-même, noire au cœur, blanche sur les bords, striée d'éclairs sans son. Liora comprit aussitôt qu'elle n'aurait pas dû venir. Pourtant, quelque chose l'appelait, un fil tiré depuis son enfance, tissé de faim, de neige et de solitude. Elle s'approcha, tendit la main vers la tempête, non pour la réveiller, pensait-elle, mais pour l'apaiser. Le premier contact fut une brûlure de froid, le second une implosion de lumière. Les chaînes de givre se fendirent avec un craquement de verre, et la bourrasque ouvrit un œil de nuit. Alors le souffle jaillit, franchit sa poitrine, renversa les plumes des lits, et la maison gémit, comme un navire pris dans la houle des cieux. La neige tomba d'un coup, comme si le ciel s'était déchiré. Les toits ployèrent, les portes refusèrent de s'ouvrir, et les pas devinrent des fosses blanches. Ansel, dans la forêt, vit les sapins se taire, puis s'incliner sous une charge surnaturelle. Il pensa à Liora, son nom brûlant comme une braise dans sa bouche close. Au village, les mères bâillonnaient les fenêtres de couverture. Les hommes creusaient avec des pelles qui criaient contre la glace. La cloche de l'église sonna une fois, puis plus rien. Au-dessus, des silhouettes roulaient derrière la nuée, non pas des nuages, mais des bêtes de vent aux crinières éclatantes. La neige ne bénissait plus. Elle jugeait. Et dans ce jugement, chacun se découvrait frêle, minuscule, priant pour un visage entrevu autrefois dans les contes. Une femme de nuages, capable d'arrêter la blancheur. Quand Mère Hol entra dans la salle brisée, le vent se tut comme un enfant surpris. Elle vit Liora au sol, les paumes gelées, les lèvres bleues, et plus loin la tempête en fuite par des fissures invisibles. Sur le visage de la déesse,
La douceur se fendit. « Ogé, tu ne savais pas, murmura-t-elle, et sa voix fit tomber un anneau de givre. Mais la loi des saisons est plus dure que la pitié. Les plumes qui restaient se mirent à pleurer de fins cristaux. Hol leva la main, et les nuages frémirent comme une mer soulevée par la lune. Sa peine devint force, sa force appela une ombre. Liora voulut parler, dire pardon, dire je resterai, mais ses dents claquèrent uniquement le mot froid. Alors, Hol détourna les yeux. Car les mers qui aiment gouvernent aussi les tempêtes. La maison entière trembla, puis le ciel avec elle. Le souffle interdit s'échappa par les coutures du monde, envahissant les vallées, les gorges, les lits des rivières, jusqu'au toit des bêtes endormies. Liora se redressa, vacillante, et vit dans l'air une faille où la lumière se dédoublait, claire d'un côté, sombre de l'autre. Yogé. Ce n'est pas que la neige, Yo, comprit-elle. Comprit-elle. Yo. Oh. Yo, elle pensa au puits, à la corde, à la douceur de certaines mains jamais reçues, et sut que toute faute naît d'une fin d'amour. Mère Hol ferma les yeux, et son ombre s'épaissit derrière elle comme une seconde présence. Yoga, il n'y a plus que le choix, Yo, dit-elle. Yoga fuir, ou réparer. Yo, alors la neige dehors redoubla, non pour couvrir, mais pour rappeler. Quand le vent retomba, il ne resta qu'un silence vibrant, pareil à celui d'une corde sur le point de rompre. Devant Liora, Mère Hol se tenait droite, mais son visage s'effaçait déjà. Une brume sombre s'échappait d'elle. Fil après fil, tissant dans l'air la forme d'un double, même stature, mêmes yeux, mais sans lumière. Liora vit la déesse se séparer d'elle-même, comme si la douleur avait trouvé un corps pour marcher. L'ombre de Hol leva la tête, et dans son regard il n'y avait ni haine ni pitié, seulement l'ordre froid des choses trop longtemps contenues. La neige autour d'elle se changea en cendres blanches. Hol murmura « Yoga, ce qui a été libéré doit être affronté !» Puis elle s'effaça dans la clarté, laissant derrière elle la nuit qui lui appartenait. Liora courait sans sentir ses jambes. Les nuées se déchiraient sous ses pas, laissant entrevoir les abîmes du monde. Le vent hurlait des prières sans mots, et le froid lui mordait le cœur. Elle plongea dans la fissure ouverte par le souffle interdit, et tomba, encore. Mais cette fois, la chute ne portait pas de rêve. Elle traversait le ciel qui saignait, les flocons devenus des étincelles. Quand elle toucha la neige de la terre, celle-ci cria sous son poids. La vallée n'était plus qu'un désert d'argent et de ruines. Au loin, une torche vacilla. Ancelle, seul être encore debout dans la blancheur. Alors, malgré la peur, Liora sourit, car là où quelqu'un attend, tout n'est pas perdu. Ancelle la porta jusqu'à une grange effondrée. Ses mains, calleuses, tremblaient plus de stupeur que de froid. Liora ouvrit les yeux. 2 feux s'y reflétaient, celui du poêle et celui d'un espoir ancien. Dehors, la neige tombait sans bruit, couvrant la terre de linceul étincelant. « Ogé, tu n'aurais pas dû venir, murmura-t-elle. Il répondit simplement « Égé, je t'ai reconnu dans la tempête. » Yo, alors elle comprit qu'il l'avait toujours vue, pas la servante ni la fille du froid, mais l'étincelle au cœur du givre. Ensemble, ils se tinrent près du feu, tandis que le monde s'effritait au-delà des murs, et que chaque flamme dansait comme une promesse fragile contre l'ombre montante. Au loin, la montagne semblait bouger. Des nuées s'y amassaient, lourdes, vivantes. Liora sentit que l'ombre cherchait la voie du monde des hommes. Elle posa sa main sur celle d'Ancelle. « Ogé, si elle me trouve, tout gèlera. » dit-elle. Il serra sa paume. Égay, alors on marchera plus vite que la neige. Yo, ensemble, ils gravirent le sentier vers la grotte des sources chaudes. Dernier souffle tiède de la vallée. Le vent changeait de voix.
Parfois, c'était un cri. Parfois un chant. Dans ce chant, Liora entendit Hol elle-même, lointaine, implorant à travers son propre reflet. Le ciel, fendu, pulsait d'une lumière noire. À l'entrée de la grotte, l'air sentait la pierre et la vapeur. Liora tomba à genoux, épuisée. Ansel posa son manteau sur ses épaules. Sa chaleur la fit frissonner, non de froid, mais de vie. « Au guet demain, Yo, dit-elle. Au go, je retournerai là-haut. » Yo, il voulut la retenir, mais son regard était celui d'une flamme qui sait qu'elle doit brûler pour éclairer. « Au guet, alors je viendrai jusqu'au seuil du ciel, Yo, répondit-il. Dehors, le vent hurlait encore. Mais la neige, un instant, sembla hésiter. Entre deux rafales, un rayon pâle glissa sur la vallée comme un fil d'aube. Liora le vit et sut, la fin n'était pas encore écrite. La nuit, le vent ne dormait pas. Il parlait dans la grotte comme une bouche invisible, glissant entre les rochers des mots qu'aucun homme n'avait écrits. Liora rêva sans fermer les yeux. Sur la paroi, l'eau des sources figeait en miroir, et dans chacun apparaissait un souvenir. Son enfance, le puits, le visage de Mère Hol avant la colère. « Ogé, tu ne peux réparer qu'en retournant là où le froid est né. » Yo, murmurait la voix. Elle se leva, sans bruit, le regard tourné vers la vallée. Dans son cœur brûlait une chaleur si faible qu'elle semblait voler sa lumière au feu d'Ansel endormi. Pourtant, cette flamme-là suffisait. Elle sut que c'était avec cela, et rien d'autre, qu'elle devait affronter les cieux. À l'aube, la neige s'était arrêtée. Le monde semblait retenir son souffle. Liora serra la main d'Ansel longtemps, comme si ce contact pouvait la retenir à la terre. « Ogé, si je ne reviens pas, » commença-t-elle. Il secoua la tête. « Égé, tu reviendras autrement. » Yo, il lui donna son couteau, simple lame d'acier, et un ruban de laine rouge qu'il avait gardé de son enfance. Elle sourit, et ce sourire valait promesse. Puis elle partit, suivant le courant du vent qui montait la montagne. Derrière elle, Ansel regarda la neige reprendre, plus douce, presque bienveillante, comme si elle bénissait son courage. Sur les hauteurs, la glace formait des arches, des colonnes, des chemins suspendus comme des pensées gelées. Liora avançait pieds nus, chaque pas un serment. Devant elle, une nappe de cristal étendait son éclat jusqu'au ciel. Le miroir de glace, en son centre, battait une lumière blanche, immense et silencieuse. Quand elle s'en approcha, son reflet changea. Ce n'était plus elle, mais Hol, plus jeune, presque humaine. La surface vibra. Une voix s'éleva, douce et grave. « Eogé, ton cœur seul peut fondre ce qui m'a divisé. » Yo, alors Liora posa ses deux mains sur le miroir. Le froid remonta jusqu'à sa gorge, mais derrière la douleur, une paix l'enveloppa, pareil à un retour attendu depuis 1000 hivers point. Le miroir se mit à battre, comme un cœur pris de fièvre. La glace se couvrit de fissures, et chaque éclat reflétait un souvenir différent. Le rire d'un enfant, la douceur d'un hiver passé, la main d'Ansel. Liora sentit sa chaleur se vider en elle-même. Ses larmes, tombant sur la glace, devinrent de la rosée. Yogé, que reste-t-il d'une flamme quand elle se donne toute? Yo, pensa-t-elle, une dernière pulsation. Et le miroir éclata en silence. Une vague tiède parcourut le ciel. Les nuages se teintaient de rose, les vents de musique. Mère Hol apparut dans la lumière, non plus terrible, mais apaisée. Liora s'effondra, le sourire aux lèvres, tandis que la neige, pour la première fois, tombait en paix. Le vent s'apaisa. La neige devint lumière. Le monde entier semblait retenir un souffle, puis soupira doucement. Dans la vallée,
les toits apparurent de nouveau, dégagés comme des souvenirs réveillés. Les rivières chantèrent sous la glace rompue. Et sur la montagne, Mère Hall se pencha sur le corps endormi de Liora. Elle posa un doigt sur son front, et celui-ci brilla d'un éclat d'aube. « Ogé, tu as rendu le ciel humain ?» dit-elle. Alors, lentement, Liora se dissout en flocons d'or, s'élevant avec la neige renaissante. Chaque flocon portait sa chaleur, invisible, mais éternelle. Et quand Mère Hall leva les yeux, elle vit que son ombre avait disparu. Quand la lumière se répandit, le ciel parut respirer de nouveau. Les nuages jadis figés comme des statues frémirent et se mirent à dériver lentement, libérant des flocons d'argent doux comme le coton. Mère Hall leva les bras et l'air s'emplit d'un son profond. Pas un tonnerre, mais un battement, celui d'un cœur retrouvé. En elle, la douleur se dissolvait, remplacée par une gratitude immense. Elle comprit que Liora n'était pas morte, mais dispersée. Chaque flocon contenait un fragment de sa chaleur. En se mêlant à la neige, la jeune fille avait réparé la balance du monde. Alors Hall parla au vent, lui ordonnant de porter ce message aux vallées. L'hiver n'est plus un châtiment, mais un souvenir d'amour. Dans la vallée, Ansel s'éveilla sous un ciel clair pour la première fois depuis des mois. Le silence n'était plus celui du gel, mais celui d'une paix fragile. Autour de lui, la neige fondait lentement, dégageant l'odeur de la terre vivante. Il marcha jusqu'à la clairière où Liora avait disparu, et là, dans la neige, il trouva un seul flocon plus brillant que tous les autres. Il le prit entre ses doigts, et la chaleur lui monta aux yeux. « Ogé, tu es là !» murmura-t-il. Une larme coula, se mêlant à la fonte. Au même instant, un vent léger souffla dans les arbres, et les branches frémirent, comme si une main invisible les bénissait. À mesure que la neige se retirait, les champs renaissaient. Les toits s'égouttaient de perles liquides, les rivières s'éveillaient, et les enfants, hésitants, posaient les pieds sur l'herbe humide, comme sur un rêve. Au loin, le clocher sonnait, sa voix claire résonnant parmi les collines lavées de lumière. Ansel leva les yeux. Le ciel n'était plus blanc, mais d'un bleu pur, profond, traversé de fils d'or. Il crut entendre un rire dans le vent. Un son léger. Peut-être que Liora riait encore, quelque part entre les nuages. Peut-être que c'était le monde lui-même qui apprenait à sourire de nouveau. Au sommet du ciel, Mère Hall regardait la terre renaissante. Sa main caressait l'air, et de chaque geste naissaient des nuages doux, messagers d'équilibre. Mais dans son regard brillait une mélancolie paisible, car même la lumière garde la mémoire de l'ombre. Elle posa une plume d'argent dans le vent et dit « Ega, que la neige tombe toujours, mais jamais plus par colère. Yo !» Cette plume descendit lentement, traversant les mondes, pour venir se poser dans la clairière d'Ansel, là où l'amour avait survécu au froid. Le ciel se referma, mais le lien demeura, invisible, éternel. Le soir venu, une dernière neige tomba, fine et dorée. Les villageois sortirent sous les flocons, levant les mains comme pour saluer un miracle. Ansel leva les yeux et sourit. Les flocons fondaient sur sa peau sans le refroidir. Il réchauffait. Dans un d'eux, il crut voir le visage de Liora, son sourire fondu dans la lumière. Le vent s'arrêta. Le monde, un instant, sembla s'incliner devant la douceur retrouvée. Là où régnait jadis la peur, ne restait plus que la paix. Et dans cette paix, la voix de Mère Hall souffla, presque inaudible. Le ciel ne garde jamais ce qu'il aime. Il redonne à la terre. Des années passèrent, et le souvenir de la grande neige devint légende. Le village prospérait, les champs fleurissaient, mais chaque hiver, quand les premiers flocons tombaient, le silence revenait. Un silence respectueux,
comme une prière. Ansel, désormais homme mûr, marchait parfois jusqu'au vieux puits gelé. Il posait la main sur la pierre et murmurait un nom que le vent seul entendait. Les enfants riaient derrière lui, inconscients de l'histoire qu'il vivait. Et quand la neige effleurait son épaule, il croyait sentir une chaleur subtile, celle d'une présence invisible. Certains amours ne s'éteignent pas, pensait-il. Ils changent seulement de forme, comme la neige devient rivière. Un matin de mars, la neige se mit à fondre d'un seul coup, comme si la terre retenait depuis trop longtemps son souffle. L'eau dévala les pentes, libérant des ruisseaux qui chantaient sous les ponts. Les cloches sonnèrent pour la première moisson de l'année. Ansel, assis près du foyer, sentit une odeur de laine chaude et de pluie, le parfum même qu'avait Mère Holle dans son rêve le plus ancien. Il ferma les yeux et crut entendre un rire de fille, lointain, clair, porté par la fonte. Le printemps entrait dans la vallée comme une caresse, et chaque flocon disparu semblait bénir la terre avant de s'effacer. Un soir, alors que le ciel s'embrasait de reflets roses, un enfant du village vint frapper à la porte d'Ansel. Dans sa paume reposait une plume d'argent, tombée du ciel. Hoguée et elle brillait dans la neige. Yo, dit-il. Ansel la prit, et son cœur battit plus fort. La plume était tiède, comme vivante. Il la leva vers la lumière, et vit que de minuscules symboles y étaient gravés, des runes de givre et de feu. Il comprit sans savoir comment. Mère Holle lui renvoyait un signe. L'équilibre tient par la mémoire, murmurait le vent. Ansel plaça la plume au-dessus de l'âtre, et la maison sembla respirer avec lui. Cette nuit-là, le vent se leva doucement, caressant les toits. Ansel ne dormait pas. Il entendit une voix à peine audible, comme un souffle dans les braises. « Yobé, tu as gardé la promesse. » Yo, il leva les yeux, et dans la fumée du foyer se dessinait un visage, celui de Mère Holle, radieuse et calme. Yobé, chaque hiver sera désormais souvenir, non peine, Yo, dit-elle. Puis le visage s'effaça, remplacé par une pluie d'étincelles qui montait vers la cheminée. Le feu s'éteignit sans froid, laissant derrière lui une odeur de neige propre et de pain chaud. Ansel sourit, les yeux humides. Il savait qu'au-delà des nuages, quelqu'un veillait encore. Au dernier plan du monde, la montagne se dressait sous un ciel clair. Là-haut, Mère Holle marchait parmi les nuages, son manteau semant une neige légère. Dans chaque flocon brillait un éclat doré, le souvenir de Liora. En bas, la vallée verdoyait, les rivières chantaient, les enfants riaient sous la pluie fine. Chaque flocon qui tombait portait une histoire, un pardon, un nom. Et quand le soleil se coucha, le monde entier parut couvert d'une poussière d'or. Mère Holle s'arrêta, sourit et murmura. Tant qu'il neigera, nul cœur ne sera oublié. Puis elle secoua son grand oreiller de nuages, et la neige bénit